Después pierde balance y tumba el passenger cargo vessel, el MV Danica Joy 2, al na pier del pantalan local del jueves de noche. Ya está normal el operación del pantalan, a según este con el mismo port manager del Philippine Ports Authority, Liberto de la Rosa. Según con de la Rosa, ya puede sila hacer manera para hindi afecta el llegada del otro barco después menora di ila berthing area. Although naka-affect na isang berth yung paglubog ng Danica Joy ito dahil nasa loob mismo siya ng berth area natin. Pero sa ngayon, normal yung operations ng ating pantalan except na mayroong nakaharang doon na isa. Ta pidi ahora el PPA para hacia de pronto quita con el barco na pier que hasta ese maga tiempo ta está sumido na lugar. Según la PPA, ta hacia esfuerzo el personajes del shipping lines para kita hinay-hinay con otros cargamento ta está sumido junto con el barco. Ang sabi nila, pupunta daw ngayon yung Salvor, yung na-hire nila na mga experts para magsasalvage ng barko. So we hope na hindi natatagal yan. Ang ginagawa nila ngayon, ang alison, lightening. Ibig sabihin, kinukuha muna yung ibang mga cargo na nandoon, bibigat, no? Yung mga bibigat na bagay na pwedeng kunin. Yun ang kinukuha nila ngayon para gagaan yung barko, madaling isalvage. Na reciente resulta del investigación que ha conducido el Philippine Coast Guard, mishandling of cargo amo ya causa con el accidente. Por eso aviso del PPA con maga operator del barco, amo para estrictamente seguir con el supervision del loading y unloading amo para estrictamente seguir con maga supervision del loading y unloading procedures del maga cargamento. Este según para hindi perde balance el barco y evita causa semejantes accidente. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.